Ахат үді сәретігер аң маңнай фашистскай армия кемен келетін тоқтатырғы оны төптірі барағарға бұхарар оролу Линстен договорынан Америкаттан Аляска Сибирден салқын трассатынан келбіт самолеттар, истербетелер, оны бомбардировщиктар ұлбыттарын туғынан история керегелер. Барыта ағыстығын жеті оған төт самолет Себеске армияға кәбіте білдер, онтан Алсип трассатын сақысырына кәтшігер білігін дағаны білдібет түгіндер әлбәқтар. Сейілі кәдер сөжек. Беге сахабы тире төді рақсыттар сәрі тұмнан аспатаға. Тыйыс тымныылардах сахабыт тере кистелен грифтах Аляска Сибир трассы үлелиригер төхү болбута. Мәңге хыңылы сулуухун сиригер төңүлү эбе киен келитигер 1904-2 сыл көхүнүттен 1904-4 сыл саагыр дери Аляска Сибир трассатын кистелен саппас аэродромы үлелебите. Бо аэродромга сериге барбыт эржононнугар темир трактордорго олорон сери ырахан атчык аз туур кемнергер олохтоох эдеркен кыргыттар үлелебиттере олортон бир дестере үле бетерене герой ие Матрена Егоровна Киринская болар эрменга жопынна гараска жоңоно саз тракто туттамна туттарама үйрөмүштүле сайыл үлелемеде деп куддук Маханиктер тукалар жагаялларын дияныган деп тагыстап кетти. Мен маханнан оттулла трактор эт. Нахас парам не чует. Чир курттар деп бу дугыр деп көхүм болланы бу дукамия бут. Гамбайны чобе эт чүбет гамбайын. Айдыромга көхүнүн келмей үлөлү битер. Аны коту оңур бутырмана. Улхан кынны трактор сохортын. Онан котоак түр эти бетай дром түр чидер. Матрена Егоровна он ағыз сағыттан 5 сыл трактор көлілебіті. Онтон кыргыттары сәриттен әргелден кәлбет әрджон солбуй бұттыра. Матрена Егоровна таракка кейіт болан он ағылым мұта кене соппардар династияларын төріттәтчі болар. Олаттар бары соппардар, бейін боланы сеттері дәліне бөлшік соппардар жүкотка бар бұла аяңын. Күйіс бейін сыл Биханжарская династия старштахтар. Тарат бөхөлегер ытыктыр, кең туттар кыржагастарын Матрена Егоровнаны Алсип трасса үлелебите сеттон 5 сыллах үбілөйін көрсө чиестәтілер. Осколы өрінәтчілері, устудионнар Алсип трассатын туғынан чинчиен, арас тағымнақ научнай ағыларға кыттан история жақчыларын жоңғы сәрге қатарғаталлар. Жақушкай қораққы тұмандақ болан төңілік өргаванда Чуга сабит 5 километр, она ухуна 10 километр, она катита 5 километр болан эрдебилерге петтир болан буванда төрөн оңбуттара бит. Матрена Егоровна истиң ие, ихире хабе, саха жақтар сатырын баратын сатыр, бағылыр. Иіз, бұй сапқа, селінен өрі, оғыруынан семәқтері оңыру, бұ кені илейтіттен арар бат жарыға. 95 қарғарыптынна, олды болар қыраты кемгерім істенер, жет ағыр үлелер. Қамсаны тынақ болу сүрін көріңе ген кені, бар бұтыр неген біреген даны беретер хойар, кені бұл сүрдәк кәрі, Дереңіз қоғаннақ үтекін ұлы олар бұта сеттергер олар ұғыр сауқанар. Алсип трасса тыыннақ тоғыта Матрена Егоровна Киринскаяға өссі де чеген дұрубияны, жек әргенігер жоллақ олығы бағарабыд. Саңы күн берігі анан мәңі қаңыластан Екатерина Ефремова, Александр Шадрин.